ВорхӀ тош еш елла стерчий санна, хьо ламанца вечаш волчунна хала ца хета кхушхула хьалабан некъ. Со хаал хилчхьана, вай кехатара дӀахьаьжча схьагучу ГаланчӀожан лаьмнаша туьйране бора и мохк. ДӀо генахь хеталора и ирс. Сан ойланехь дара, ма майра, хаза оьздангаллех буьзна нах бехар бу цигахь олий. БӀаьста баьццарчу бацо хьоьстуш, гурахь дашочу басарш, ткъа тийначу Ӏай схьагучу къовламе лаьмнашна юккъехь техкош Ӏохку бамбий кӀайн маргӀанаш. Суна кхача лаьара цу исбаьхьчу меттиге. И ойла хилархьама хилла а яцара, сан бераллера ког аха йийларехь. Цу махкара эс хадданза охьаоьхуш дара денна ас муьйчу гиххица. Цу хин юьхь ГаланчӀожан коьртехь ю. Лаг озийна топ санна, са озийначехь диснера цига кхача лаам хенал хьалха а лелхаш. Сатийсаман хан шина тӀамо яхйинехь а, неӀ хилла цӀена хӀоттийна зӀара а хӀинцачул а 6 шо хьалха елаеллера суна. Мацах Ташмеран Нурадис Ӏабаде дийцинчу захалонехь санна, нур долчу бӀаьргашна хазбелла, кийрара цу дагна марзбелла, ховшачу дегӀана аьхна а хилла, дохк бода а йоцуш, цу цӀеначу безамца, къинхетам хилларг бен тӀехбала а боцуш, геч хила даьлларг бен къа бода а боцуш, хьо беза баьхначу доттагӀе бӀаьрг хьоьх а ца боьлхуш, ца беза баьхначу мостагӀе дог хьоьх а ца Ӏебаш, беркат ечу бахамо го а там бина, шен муьтӀахь болчеран го а шорбина, де дийне мел дели а ша беза болуьйтуш, вай вовшийн ларарца нахана а доьзуьйтуш, хӀокхахь хьанал баьхначу нехан сий-ларам бойтуш, тахана Дала хьаладалийкх вай хӀокху меттиге.